"Ne ekzistu ĉe vi aliaj dioj antaŭ mi", krom eble Zeŭso, ĉar li mojosas, kaj mi supozas, ke ankaŭ Horuso estas sufiĉe afabla. Sed ne agnosku Frankon, li estas kaculo, kaj mi antaŭ 6 miljardoj prunte donis al li tri ŝafojn, kaj li ankoraŭ ne redonis ilin al mi. Faru idolojn, bildojn kaj penisfigurojn de mi. Kliniĝu antaŭ ili kaj servu ilin laŭplaĉe, ĉar mi, la Ĉielbelulo, via Dio, postulas tion, krom kompreneble se vi ne havus la tempon, aŭ via amato estas kolera, vi ne volas tion. Malbonuzu mian nomon, faru tion ofte kaj publike. Memoru pri la tagoj lundo ĝis sabato, ke vi tenu ilin sanktaj. Dum unu tago laboru kaj faru ĉiujn viajn aferojn, sed la sepan tagon, dimanĉo, kunigu la oldulojn de via vilaĝo kaj devigu ilin batali ĝismorten dum granda gladiatora ludo. Donu al la venkonto barelon da likva fromaĝo kaj lasu lin pace ĝis la venonta dimanĉo. Respektu la anasojn kaj baziliskojn de via vilaĝo per vigla mangesto. Mortigu afable. Neniam parolu la anglan. Ŝtelu la korojn de viaj amikoj, kaj ankaŭ la renojn. Ĉu vi scias, ke unu reno vendiĝas por preskaŭ 10 000 dolarojn? Imagu tion! Kiom da putinoj! Kaŭzu ĥaoson, uzu la sonon Ĥ kiel eble plej ofte. Ne deziru la artefaritan lingvon de via proksimulo, ne deziru la edzinon de via proksimulo, nek lian sklavon, nek lian sklavinon, nek lian anason, nek lian ananason, nek liajn subvestojn, kio apartenas al via proksimulo. Ĉio alia estas permesita al vi. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon-subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝisnunaj estas Andrew Tim, Bonkora Komencanto, Chris Padu, Craig Robertson, GB Ante, Jacob Haber, James Harlan, JZ Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.